Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga, aldaw na Sabado po, in po ang nagangunyan news. Mga baretang tiniripon po, Lunes sagod Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo asin 89.5, radyo natin Naga. Live man nindo kaming nadadalan sa Naga City Government asin Naga Ngunyan News official Facebook page. Siring man sa Naga City Government YouTube channel asin Sepio Naga Facebook page. Petsa 15 na po kan Mayo taon 2021. Sa detalye sa kan sa tuyang mga bareta. Headlines Ngunyan. Sa tuyang mga bareta, COVID care kits padago sa pigpapanaong kan gobyerno lokal kan syudad Naga sa mga harong asin opisinang ipigpapasairarom sa lockdown. Detalye sa haliki Joel Sulina. Kumpleto magpuon sa mga bulong asin iba pang gadget and supplies ang medical care kits kontra sa COVID-19 na ipapanao kang gobyerno lokal sa mga pasyente kang COVID-19. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, apera kang ayudang pagkakanan para sa mga pasyenteng nag-positive sa COVID-19 na naka-house lockdown, maging office lockdown. Iyo ang COVID-19 care kits para mismong ang mga pasyente ang mga tama na sa sadiri. Para sa mas marikas nindang recovery, apera kang pag-monitor sa sainda ka mga healthcare workers. Laman kang COVID-19 care kits, iyo mga vitamina, disinfectants, face mask, digital thermometer para man sa regular na pag-check ning temperatura kan lawas, asin man ang pulse oximeter para man sa pag-monitor kang blood oxygen level, urog na gayo sa mga individual na igwana ning mga pinagmamati na hilang sa puso o baga o asma asin iba pa. Nakapalaman man sa kahon kang COVID-19 care kits ang mga instructions kung papaano gagamiton asin kung ano ang mga dapat nagibuhon kan mga makariresibing pasyente para sa saindang recovery. Ang gobyerno lokal kang syudad nagbakal ning inisyal na 200 na kahon ning COVID-19 care kits na nagkakantidad sobra sa 1,500 kada kahon. Asin ini nakatala ang ipanautulos sa mga pasyente kang COVID-19 na naka-house lockdown. Sa City Treatment Facility, kaya itong yaon sa BMC, may nag-aasikaso man po duman, may doktor, may nurses. Pero ang saro sa dapat matawan namin pansin, si mga nagkawaralat sa laogan harong. So sinda itong may COVID care kit. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Headlines Ngunyan. Mientras tanto mga pasyenteng pig-isolate asin mga harong na ipig-lockdown huli sa COVID-19 padagos piga-ayudahan kan lokal na gobyerno kan Naga. Nagbabalik si Joel Sulina. Oras na ma-lockdown sa harong o opisina ang sarong pasyente huli sa COVID-19 na may mild symptoms o asymptomatic, tulos ining pinapaabutan ng ayuda o pagkakan para man sa konsumo kan mga nagpo-positibo mantang sinda naka-isolate as hindi makabelo sa saindang pagluwas. Sigun kay Alcalde Nelson Ligacion, kasabay kang pag-imponer ng house o office lockdown ang mga ayuda na pagkakana para sa mga konsumo kan lambang saro na nasa laog kang harunga para man sa saindang isolation o quarantine sa laog ng 14 diyas. Pag-impose nin lockdown, may dara na po yan nin ayuda. O kaya minsan pag nauubusan, mabalik po. Kung dahil na kaya, dahil sa circumstansya, immediately in the morning of the following day. So, ang ayuda, kung gaano man siya kadakol, na depende sa numero kan tao sa laog kan harong, apartment o kaya compound kung saan nag-imponer nin lockdown.
Nadagdagan pa ang pinagtataong ayunang pagkakana kan mga naka-house lockdown as in office lockdown gikan sa lokal na gobyerno kan syudad para man sa awad-awad na pagkakana kan mga na-isolate na mga pasyente. Ako, may itinaon na po akong instruction kay Mrs. Annabel Vargas na dagdagan siya. Dapat igwa man sugop, igwa ang gulay. Kanganing medyo puro kumpleto man si pagkakan, si panira. So, iyon na po yan ang mangyayari. Kaya, dahil man pwedeng sabihon na mayong itinataong ayuda. Pero bagamat, kung igwaman po na dahil nataonan, pwede man magsabi sa kuya direktamente. Ang numero ko po, garo open to the public. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. ENNB Headlines Munyan. Mientras tanto, vaccination program kan lokal na gobyerno kanaga piglala umang mas makakainganyar nindakol na mga mapabakuna kontra COVID-19. Detalles, Paulo Papa. Pigkonfirmar ni Danilo Herona, Bicolanong midbid na historiador, na dakulang bagay ang pagpabakuna ngunya na pandemya na mayo panen kasiguraduhan kung naarin matatapos. Saro si Herona sa mga senior citizen kan syudad din Naga na nagpabakuna kan Sinovac vaccines na pigbaba kan Department of Health sa syudad din Naga. Sigun kay Herona, dakulang kumpiyansa sa taong bakunado asin siyertong protektado sa COVID-19 kumpara sa daing bakuna na nag-aalangan. Aram kong in whatever way may protection ako sa mas unpredictable and uncertain na circumstansya kan kung makakuha kita ng virus ng COVID. Kaya paguna ako inida ko lang bagay na dapat na i-work out kan mga tao na magkaigosinda ng vaccine. Iba may protection kisa kan talagang helpless ka na day mo kung rin ka tatamaan ng COVID. Apuera kay ni kinumpirmar man kan historiador na magayon ang sistema kan syudad sa halawig asin marikas na proseso kan pagpabakuna para sa apprehension kan vaksinis sarong dakulang bagay na ma-incaminar sa tao na magpabakuna. Well, naghagad sila ng mga information, tapos yan. Pagod ako, very efficient na magayon ang sending sistema, madali, and pagod ako, dakulang bagay na encouragement din sa mga tao. The longer na ang sarong proseso, dalawang nagkakaigwa ng apprehension sa mga tao sa paglaog sa pagbakuna. Kaya pagod ako, the shorter, the easier, dakulaon na pag-amin kami na riyan sa tao na ako sila yung pagbakuna. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENNB Headlines Munyan. Mientras tanto, mga naghiranin isip sa pagpapabakuna, alagad nagpasiring sa vaccination facility kan syudad dyan sa JSM Robledo Coliseum, nakakapagpatraso sa aldaw nin vaccination susog sa City Health Office. Agbabalik si Paulo Papa. Pigbabasol ngunyan kan City Health Office ang mga latecomers na vaksinis. Kumo paabala sa dalagan kan vaccination kan mga senior citizen as in healthcare workers sa JMR Coliseum and mega vaccination site kan syudad din Naga. Sigun ki Rosalina Rillo, Nurse 4 as in overall nurse supervisor kan vaccination program, may mga vaksinis at dain nakapabakuna na nakatalaan na bakunahan kan nakalis na aldaw. Alagad nagpapabakuna sa masunod na aldaw dahilan kan halaba asin mainit na pila kan mga senior citizen na nagsusunod sa tamang schedule. Dugang ni Rillo, may mga walk-in vaccinees na dai pa nakakapag-profile sa kanya-kanyang barangay health centers na nagkausaman nin abala sa registration na pig-abot nin siyam-siyam. Kanya-kanya pong barangay health centers, kanya-kanya pong mga midwives and BHW, sinda po ang madaruman po sinda sa center para po ma-profile. Yun po, tadipisilon po, pag digdi pa sinda, ma-walk-in sinda, nahahaloy po sa registration ang processing kasi i-encode pa sinda. Kaya naaanggot ng iba na nakatukaw na haluyong kasi po ini-encode. Pero po kung advance lang na-encode, mas fácil na. Pangapodan kan City Health Office sa mga vaksinis na mag-agi sa barangay health centers para sa profiling asin magsunod sa saindang mga schedule para sa marikas, komportable asin konbinyenteng proseso kan barakunahan. Yes. Ito po utang nakaschedule na sinabihan ng PETSA
magdirigdiman po tabi. Tangarin po, dahil kamo na anggot na kung kamo, parang upano na. Ansaro pa po, dahil po kami pagbasulon, kung nag-aarabot po kamong alas 6, taang po naman po kang bakuna, alas 8. Kaya pag-aarabot mi, aranggot na sinda, na 2 hours na ng halat. Bako mi po yung kasaalan, taang pagpuon man po 8. Kung dahil pa po naabot ang mga doctors mi, dahil pa po kami nakaka-start kang screening. Ka-doktor ang masabi na pwede sindang bakunahan. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Mientras tanto sa iba pang bareta, issue dapit sa dakol na mga proyekto sa Ciudad Dinaga sa ibong ka nagpapadago sa pandemic, pigsimbag asin ipigpaliwanag ni Mayor Son Ligasyon. Detalyas kayan, Joel Solina. Pigtawan doon ni Alcalde Nelson Legasyon ang partisipasyon kan mga pribadong sektor asin kan gobyerno nasyonal sa wala toong proyekto kan gobyerno lokal kan Ciudad Dinaga mantang nagpapadagos ang pandemya. Inian naging kasimbagan kan alkalde sa mga kahapotan manungod sa COVID-19 response sa syudad na pigsabayan kan mga infra projects. Sigun sa alkalde, land donations ang enot na rason kan mga infra projects kan sa iyang administrasyon na uminabot na sa 16 na ektarya nin daga na nag-abot sa 200 milyones pesos ang kada zonal value. Ang nasambit na kantidad iyo ang natipid kan gobyerno lokal na kung nabayadan kunta, apektado ang budget kan syudad, dugang kang alkalde. Si mga donasyon na daga, nakaipuhan po para sa manlain-lain na proyekto kan sa tuya pong syudad. As of March 2021, aram po nindo kung pirana ang donasyon sa satuya, nasa 6 na ektarya na nin daga. 6 hectares. As in aram po nindo kung gurano ang zonal value kan nasabi na pong mga daga, nasa 200 million pesos. Kung baga, iyo po yan si savings para sa syudad Canaga. Sigun pa sa alkalde, piguhuanin pondo ang gobyerno lokal kan gobyerno nasyonal huli sa mga proyekto na piggibuhanin propwesto antes na maiduhol sa mas halangkaw na opisina kan gobyerno arog kan Almeda Mabolo Bypass Road na may labang 2 kilometros asin may lakdang na 30 metros na may required funding na nasa 500 milyones pesos dahil mababa sa 800 milyones pesos ang pondo na naibaba kan gobyerno nasyonal para sa iba pang city-initiated projects. Ang pig-ulayan ta po digdi, ito lang na mga proyekto na kita po sinag-inisyar, kita po naghaman nin mga proposals asin ipinakiulay ta. Sa ngunyan, dai po mababa sa 800 million pesos si nakuatang pundo para sa manlain-lain na proyekto. Pigklaro kan alkalde na suhay ang budget para sa pagresponde sa COVID-19. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Mientras tanto, pagmukna nin mga modernong health facilities sa Ciudad Dinaga, Arugan, Naga City Hospital 2, napapanahon, sabi ni Mayor Nelson Ligasyon. Joel Solina sa detalye. Kinakaipuhan na madugangan ang mga hospital sa Ciudad Dinaga na may akses ang mga taga-syudad. Kaya man nakatalaan ng puunan ngunya na taon ang pagpapatugdo kang bagong City Hospital 2 dyan sa Balatas New Development Site asin ang pagbubukas kan bago asin modernong Naga City Health Office 2. Sigun kay Mayor Nelson Ligasyon, siring kang pagtauning prioridad sa edukasyon, arog kang pagpapatindog ni mga bagong eskwelahan asin school buildings. Importante man ang pagpapatugdok ning dakula asin modernong City Hospital 2 lalo na ngunyang panahon ning pandemya na saro sa kinakaipuhan ka mga taga-syudad sa lado man kang pangangataman sa salud. Nakatalaan man bukusan asin maging operational ang Naga City Health Office 2 na nakabase sa Santa Cruz na magtatauman ning maray na serbisyo sa salud ka mga taga-syudad. Tinaunang duon kang alkalde na mayong rason para man magpundo sa sunod-sunod na mga gaya ng mga proyekto ang gobyerno lokal kang syudad. Kumo ini may pakinabang sa mga konstituentes kan syudad, kasabay pa iyan ka mga angat
kang panagos na laban sa pandemya asin mga kalamidad na kinahampang kang syudad. Siring man, ining mga health facilities, lalong-lalo na ngunyan. Kaya itong City Health Office do, bubuksan ta na siya. Ngunyan na Hunyo. As in, ini man na City Hospital, pupo nanta ngunyan na taon. Ining digdi sa Balatas, pupo nanta siya ngunyan na taon. Siring man ang RT-PCR Modular Laboratory, nakatanaan namang maging operational na may kumpletong kagamitan asin igwan ng mga nakatalaang mga medical staff na naghahalat na sanang mataunaning accreditation asin permits gikan mismo sa DOH. Napiglalaom ang ngunya na bulan ng Mayo, maitataon na ini para makapagpuon na sa operasyon ang nasambit na laboratorio. Kuya, kay itong team involved in the preparations, halos tapos na ngayon itong building and related requirements. Ang kaipunan nila, makumpleto si seminar, training, kay itong medtech, and issuance of permit by the Department of Health. Aldaw na Lunes, nakipag-meeting ang alkalde sa mga opisyal kan syudad para masanakatala ang pagpuong kang konstruksyon kang Naga City Hospital 2 kay base na konsehal Sani Ranyola, Engineer Alexander Canning, asin ang bilog na grupo na iyo ang mga nginutan sa magayon na proyektong nasambita na mataong benepisyo sa gabos na taga-syudad. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, 3rd Engineering District ang DPWH sa Camarines Sur nagapudang i-report ang mga saputing patrabaho sa mga infra project sa saindang opisina. Detalyas kayan, Paulo Papa. Nangapodan ang 3rd District Engineering Office kan Department of Public Works and Highways o DPWH sa Camarines Sur sa mga opisyales de barangay asin beneficiaryos kan mga infra projects kan gobyerno lokal asin kan opisina ni Kongresista Gabriel Bordado kan 3rd Distrito kan probinsya na i-report tulo sa saindang opisina sa barangay San Agustin Banwaan in Kanaaman ang mga salang proseso sa pagkonstruhir kan mga siring na proyekto. Sigon ki Engineer Romeo Doloriras, pamayo kan 3rd District Engineering Office kan nasambit ng ahensya, masakit ng remedyohan ang mga error sa konstruksyon kun hamana ang mga proyekto. May nagkapira ng nahama na proyekto ang gobyerno alagad huri ng nakaresibe nin reklamo ang nasambit ng ahensya gikan sa mga benepisyaryo manungod sa subuot sa poteng trabaho. Kung project digdip, pati sa barangay Santa Cruz, sa barangay officials, kung pwede man po, kung naibid mi na, nag-implement na, mapatabang man po kami pag-supervise sa construction. Kung may mga nahiling po kamo na mga pigigibo na ba kung tama, i-report tulo sa opisina. Para habang ongoing pa ang project, makorreksyonan ta na. Bakong itong pagkatapos ng project sa kakamama report, madidipisilan na kaya mag-ayos. Kaya abang ginigibo pa, Katakod kay ni pigbuyagyag di Doloriras na 3 milyones pesos ang pig-alokar na pondo para sa proyekto multipurpose hall na gagamiton como home economics room as in feeding room kan Santa Cruz Elementary School. Dugang kan engineer 2,817,628 ang contract amount kay ni na pigtugdok poon kan Oktubre 2020 sa kod Pebrero 2021. Mientras tanto, pigkonfirmar ni School Principal Juliet Mercado na napapabulusan na nin tubig as in kuryente ang estruktura. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENNB Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, Arts, Culture and Tourism Office o ACTO nagpaapod din seminar sa mga tour guides sa Ciudad de Naga sa tawkan pagiging padagos na sarado sa publiko kan Mount Isarog Natural Park. Nagbabalik si Paulo Papa. Pigpasayra rom sa seminar kan Department of Tourism o DOT ang nasa 25 mga tourist guides sa Mount Isarog Natural Park na nasa irarom kan Arts, Culture and Tourism Office o ACTO. Ang seminar may katuyuhan na mas mapakusog ang aplikasyon kan mga tourist guides sa mga tamang lakdang nin pag-akomodar nin turista. Sigun ki Alec Francis Santos, ang pamayo kan ACTO, obligado ang mga tourist guide sa nasambit na bukid na magpartisipar sa seminar katakod kan pagburukasan kan mga tourist destinations para sa mga international travelers.
Ngunyan po ang focus is the Filipino brand of hospitality or Filipino na ito talagang pagiging Pilipino na how do you project itong positive values kang saro na Pilipino para sa mga bisita. Iniyo po in anticipation iniyo sa eventual na pag-reopen kang tourism industry lalo na para sa mga international. Alagad piglinaw kan akto na dai pamaninigo na buksan liwat ang Mount Isarog Natural Park sa mga turista como pagsunod sa direktiba kan Health Emergency Response Task Force. Dugang ni Santos, depisil na makontrol ang mga turista na luwas laog sa nasambit ng kadlagan, nalo na kung may mangyaring transmission kan COVID-19. Sa ngunyan po, nakaklose pa siya. Tas sinusunod ta pa itong direktiba kang sa tuya na Health Emergency Response Task Force na sa mga private and government na mga resorts, limited dapat ang operating hours. Pero pag-abot po dito sa Mount Isarog, nag-decide po kita na demo na siya i-reopen, particularly because igwaning diit na apprehension si mga members kang community harani sa may Mount Isarog. Sa kasi concern ta na pwedeng magduman iba-ibang klaseng tao hali sa mga ibang banwaan kang Kamsur sa Kambicol. So medyo masakit ang pagkontrol kung sakali man na igwaning mga transmission. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Mientras tanto, serbisyo medikal mas magiging marikas na sa Barangay Kararayan huli sa bagong lokasyon Kansaindang Barangay Health Center. Nagbabalik si Paulo Papa. Dakulang tipid sa oras, asin kusog, anhatod kan health center kan Barangay Kararayan na pigsentro sa barangay proper sa bagong turnover na multi-purpose building. Kabalian Barangay Health Center sa mga pasilidad kan barangay government sa mga piglipat sa nasambit ng building. Sigun kay Kagawad Lydia Guanyizo, pamayokan Committee on Health kan Barangay Council, dahil na makakagahol pa sa oras kan transaksyon sa bagong lokasyon kan health center, asin dahil nang gayo maparapagal pa ang mga kliyente, kakabalik-balik sa Barangay Hall asin lumang health center sa zona 6, tanganing maipaproseso sa naan mga health certificates, nalo na ang mga immunization certificates. Kaya kani ang benefits man na makukuadidikan mga tao, lalong-lalo na sa kung mga wither tan malain, madali na lang ang pagpapirma. Tayaon lang digda nagihan mi. Ngunya kung nag-uuran si makuro ang certificate, lalo na kang mga immunization certificate, madalagan duman, mapagibudigding certification, mapirma sa midwife, madalagan na naman duman. So, waste of time. Sigun Pakiguanyizo, mas mapaparikas na ang serbisyo sa mga pasyente kan barangay, gikan sa zona 1, 2, asin 4, sagkod sa sitio Langon. Pigklaro kan Kagawad na extension kan Barangay Health Center, ang klinika kan barangay sa sitio San Rafael. Pigbuyagyag ni Guanyizo na dahil naman sakop kan propriedad kan gobyerno barangay ang dating pigtitindugan na Barangay Health Center na labi na ang rayo sa Barangay Hall. Actually, kung aprobara naman, siguro dahil naman tayo, man siguro dahil man makontra. Gabos man siguro, actual ang council may dahil man nagkukontra when it comes sa karahayan. So may man po kaming problema. So once mapakarahay na, madali na lang ipaisi sa tao. Sa ito kaya duman, dahil pa bako man talaga itong daga na natutugtukan. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Sarupang pribadong individual sa siyudad ni Naga nagdonar na naman ninlote sa lokal na gobyerno kan Naga sa irarom kan administrasyong ligasyon. Nagbabalik si Paulo Papa. Baog pighiras ni Alcalde Nelson Ligasyon na baritang nakakuha na naman ang lokal na gobyerno kan syudad ning loting pigdonar kang pribadong pamilya para man sa padagos na development kan syudad na ang sulamenteng manginginabang asin mabebenepisyuhan iyo ang mga naghenyo. Sigun sa alkalde, nakumbinsir niya ang kagsadiri kang propiedad sa Spillway Concepcion Pequeña na idonar sa syudad ang porsyon kan sa indang lote na mataong dalan sa pagpapatugdok ng bagong multipurpose facility na gagamiton ka mga residente sa Spillway Concepcion Pequeña asin ang pagkakaigwa
ning access road kan mga residente sa lugar kabali sa mga manginginabang maging ang mga residente na taga St. Clair Subdivision na igwaning sukol na 8 metros ang hiwas asin sobra sa 100 metros ang laba. Pinasalamatan ni Mayor Nelson Legacion bilang hepe ekutibo asin kan lokal na gobyerno kan syudad ang pamilya ni Architect Roberto Militon sa pagtugot na idonar na sana sa gobyerno lokal ang duwag na sampitan na lote na dating binabakal kang syudad. Marurumduman na inot naman na nagdonara ning daga ang pamilyang Militon sa lokal na gobyerno na iyong pinagtutugdukan ngunyan kang Julian Militon Elementary School sa nasambit na barangay. Apuera kay ni pirapang mga pribadong pamilya na may sadiring lote ang inot ng nakapagdonar kan sa indang lote para man sa pagpapatugdok ni mga proyekto kang gobyerno lokal asin development kan syudad. Ang kaulay kan sa indong lingkod, si Architect Roberto Militon. Ayaon kami kan panahon na yan, amay na pagkaaga kan Sabado. Yaon kami kayan sa Julian Militon Elementary School. Yaon man si Kapoy Wendel Malos, si mga líderes sa area, lalong-lalo na sa nakapalibot sa eskwelahan, duman sa may spillway. Kan magtaram si Architect Roberto Militon, ang sinasabi niya, itong para sa community facility, okay na idonar. Pero itong sarong lote, na pwedeng shortcut agihan kan mga residente papuntang St. Clair, tangani dai na magparaikot mag-agi sa may Gis-Gis, siring man magiging access road kay itong mga taga-spillway. Ang sinasabi niya, iyon na, haloy ko na ngaya ini na ipinaabot ki Engineer Campillos, dangan si presyo ngaya ka ini, okay na ngaya sa kuya, si appraisal bilang kabayadan. Matapos si mensahe ko sa kapakiulay sa iya, natapos si Urulay, idudunar na lang. Para sa Nagangunya News, Joel Sulino. ENNB Headlines Ngunyan. Yan na po ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunya News. Sa pangaran kan mga Bilog ng News Team, kan ANN News, sa pangaran man ni Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nenny Diasis, sangguniang panlungsod Kanaga, asin bilog na lokal na gobyerno kan Naga. Inipuan sa indong naging parebarita, Roy San Ramon, mabados ka sa indong pagantabay, masunod na, Alin Rion Danga, Urulay, Banwaan. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ang physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Legacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, ika natatanyo, itapit ng andam, nagenyo na balang. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti,
Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasarigan, naganap, nangangataman. Naganap! Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Riondanga. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Maray na pag-aga mga tugang, Diyos maray na Sabadong pagkaaga sa Satuya Gabos, petsa 15, bulan na Mayo, taon 2021. Sa tuyo pong mabalos ki partner Roy San Ramon sa pagpaabo sa tuya kan mga bareta sa Nagangunyan. Yaw na kita mga tugang sa Urulay Banwaan. Hindi po sa itong lingkod, Allen Riondanga. Mga tugang, ang sa tuya pong pag-uurulayan ngunyan, ang mga ginigibong lakdang kan gobyerno lokal sa pagresponde mangiraray sa COVID-19. Sa ngunyan mga tugang, ngunyan na aldaw, igwa kita ning anom na kaso nin COVID. Although ngunyan mga tugang, anom lang ini, alagad dagmang ang pig-profiling kan sa tuyang contact tracing and monitoring center.
Ninhuli po sa igwa kitang mga pasyente na dakul na marhay and close contacts. Kaya ngunyan pong aldaw na ini, sibot ang Naga City Contact Tracing and Monitoring Center. Maski po nga ni anum sana ang sa tuyang naikurit na pasyente ngunyan na aldaw. Mga tugang katakudman sa pigiribo kan syudad na perimeter control measures, katakod kan zoning containment strategy. Nagpuuna mga tugang na i-cascade kan Health Emergency Response Team and HERTEP. Itauna ang pag-lockdown kan mga harong sa mga barangay niyato. Kaya puun po sa Lunes an manginginota na kan lockdown proceedings, perimeter control measures, an mapautob na kan zoning containment strategy pag-abot sa mga harong. Iyon na po ang BHERTS o Barangay Health Emergency Response Team na pinapamayuhan kan mga punong barangay. Asin ang mga miyembro, iyo ang Kagawad on Health, ang mga piling BHW, ang Chief Tanod, so sinda po ang manginginutan na sa pagkondusir nin mga lockdown sa mga barangay. Nagtapos na mga tugang ang cascading ka ini, pinagbangata sa tulong grupo ang pagpa-seminar kung paano po ang pagkondusir kan lockdowns. Pigtawanan ning refresher course ang mga BHERTS kung paano po ikukondusir ang lockdown. Paano ang tamang pakikipag-ulay, paano ang pagpaliwanag duman sa mga taong ila-lockdown. Ini pong lockdown na ini mga tugang, kabtang ini kan kasuguan ni Mayor Nelson Ligacion na mas magin involved ang mga barangay sa pag-ataman kan mga lugar na papasairarom sa lockdown. Ninhuli po tasinda ang pinakaharani sa mga lugar na pigla-lockdown. Sinda ang yaon sa barangay, sila dapat ang mas madaling makakarespondi. Kaya ninhuli po kay ni starting Monday, sinda na yan. Kaya ang syudad, si mga tarpaulin, pinag-turnover na sa inda. Itong mga directory, igwana din pong pigtao sa mga barangay, na ini po ang iwawalat kan mga barangay officials sa mga harong tangarig aram kan kagharong kung sain po sinda mahagad ning tabang, mahagad ning ayuda in kaso po na ma-lockdown na ang sa inda pong mga harong. Katakod man mga tugang kan perimeter control measures itong pag-lockdown kanakaagi lang pong pirang aldaw pa sana pinagpuna naman po mga tugang ni Mayor Nelson Ligacion kang syudad kang Health Emergency Response Team ang pagtao ning COVID Care Kit duman sa mga nalalockdown na harong. Ini pong COVID Care Kit mga tugang naguno po kani ang inspirasyon sa opisina ni Vice President Leni Robredo. Kaya kung dahil po kita napapasala mga 4 o 5 aldaw pa sa nakaagi kan pinagbungsod ining pagtauning COVID Care Kit sa mga na-lockdown na harong. Ang COVID Care Kit mga tugang
Pareho po kan kung ano ang didistribute kan Office of the Vice President, pig adaptar po yan digdi sa Naga. Kaya ang laog kan mga tugang para ma-monitor kan na lockdown ang sa indang sadiri, igwa na po ining thermometer, may thermometer na ining laog. Igwa naman ini mga tugang ning pulse oximeter na kaibahan na ginagamit ini mga tugang tangarig masukol itong oxygen level, itong autostat kang sarong tao, kung sinasakitan maghangos, kung ang oxygen level niya hababa. So, igwa pong kaibanan sa COVID care kit nin pulse oximeter. Igwa naman ini mga tugang ning kaibanan na sarong box na face mask na pwedeng gamiton kan pamilya, urog na sa pag-ataman, duman sa indang kapamilya na igwang COVID. May disinfectant din po ini, nakaibanan, tangarig itong kagharong, pakatapos po kan sa indang quarantine or during the period na sinda po naka-quarantine and naka-isolate, makakalinig po sinda ning harong. Sa kadakulan ba ngunyan mga tugang, kasatuyang kaso ng COVID, ngunyan po, nasa 400 cases ang active cases sa Ciudad ng Naga. Kumbaga po, para makabawas-bawas sa ginigibo kang syudad ngunyan, so naglaag na po sa COVID care kit ning disinfectant. Tangarig sikagharong na ang maglimpya man kan sa inda pong harong o mag-disinfect during and after the quarantine period. Igwa din po inining alcohol na kaibanan, igwa din po ining alcohol para mag-disinfect. Igwa din po ining kaibanan na hexidine, kung sakaling may sore throat. And ang COVID care kit po, igwa din mga bulong, mga vitamina para sa abo, sa sipon, sa diarrhea. Ito po bagang mga sintomas kang COVID, so may mga bulong na po digdi. May vitamins din po digdi, arog kan vitamin D3, saka sodium ascorbate with zinc. So yaon na po yan digdi sa sarong pakete. Kaya pigigibo ini mga tugang, tangarig pong mas makatabang ang sa tuya pong syudad sa pag-ensure na talagang dai maluwas ang mga yaraon sa quarantine. Ninhuli po si pangaipuhan ninda yaon na duman sa COVID care kit. Ang ayuri din mga tugang kang syudad, dagdagan din po ini sa kasuguan po ni Mayor Ligacion. May gulay na po sa kasugok na dugang duman sa mga nalalakdaw ng harong. Ang para mga tugang sa impormasyon kang gabos para sa kaaraman kang gabos, ayuda po na tinatao kang syudad para sa lockdown area, iyan po naka-kwintada susog sa pirang tawo ang yaon sa lockdown area. So halimbawa mga tugang, kung saro sa naman lang ang yaon sa laogang harong, igwayan ning sarong pak. Ang sarong pak ayan, may 5 kilong bagas, may dilata, may noodles, may gulay, may sugok. Yan. Pero po kung 8 sinda sa laog kan harong, igwa po itong kwintada, kundi po kita napapasala, anong dapat na pak ang dapat iwalat sa sarong harong. Tangarig pangkonsumo sa laog kan 14 dias. Although ini mga tugang, daiman ini, sabi nga ni kayan, daiman ini maninigo may mga kulang man giraray dyan, ini po pangkuyensa naman, pang-ayuda, pangtabang sa naman. Dahil ang pagtubod ta po, igwaman, kumbaga igwaman, makukuanan man na ibang paagi si mga naka-lockdown. Apwera na lang talaga pag grabe po ang pagtios,
grabe po ang sa indang katikapuhan. Iyan po, nadugang kita ning ayuda duman sa mga naka-lockdown na harong. Si Mayo po talagang kakayahan na sabi nga ni Kayan, kung talagang dai makatrabaho, talagang dai makakaigwan ng income. So iba po ang treatment sa mga arog po kaiyan na lugar. Mga tugang, mataod din po kita ng update diretso manungod sa vaccination digdi po sa tuyang syudad. Sa ngunyan mga tugang, as of date, sigun sa nakuatang impormasyon sa City Health Office, sa paagi po ni Ma'am Nelia Benito, na iyo po ang inkargado sa asikaso kan vaccination program digdi sa syudad. Sa ngunyan mga tugang, igwana ning 1,849 na mga nagenyo. Ini po kadaklan ka ini mga senior citizens, itong miyembro kan A2 priority list. Ang nakaresibi ng mga tugang kan sa indang first dose kan Sinovac vaccine. 151 man o 151 ang igwanang second dose kang Sinovac. Igwa naman kita mga tugang ning 240 na mga frontliners ang nakaresibi na kang first dose kan AstraZeneca. Sinda po si mga pigbarakunahan kang March 22 na babarakunahan for the second dose sa mga maarabot pong simana. So naghahalat na po inikan sa indang second dose. So yan po si tinaw sa itong datos. Kaya may kulang-kulang 2,000 naman ang nakaresibi sa Naga na ning bakuna, napigbakunahan dyan mga tugang sa JMR Coliseum Mega Vaccine Facility. Although ini mga tugang 240 na AstraZeneca, ang nagbakuna po kaini ang Bicol Medical Center. Yan. Igwa kita mga tugang na nagkakaresibi na mga reports, maski po kay Mayor Ligacion, kay Vice Mayor Nene de Asis, igwa kitang mga senior citizens. Ngunyan po kaya baga, nagpuuna kitang bakuna kan A2 priority group. Igwa ng mga senior citizens na kang inot na pagpalista, nagdai alagad later on ngunyan muruyan ng magpabakuna. Igwa din mga tugang na mga naabutan na kaitong CIR o ito pong garo survey form yan na naghahapot kung willing ka na bang magpabakuna, iyo dai anong preferred mong bakuna, kung may preferred kang bakuna. Ang kang enot na mga survey nagsarabing daingo na alagad ngunyan po na nahihiling na si benepisyo kan bakuna, nagkaigwan ng change of heart, nagkaigwan ng bago ng isip na nagmumuya na baguhon itong sa indang ginibong deklarasyon. So, ninghuli ka ini mga tugang, and ninghuli man sa realidad na igwang limitasyon ang sa tuya mga barangay health workers na magpara irikot kan CIR asin makagibo ning house to house and mailamag si gabos na registration forms para sa vaccination sa maabot mga tugang na simana, Miyerkules iyan, ibubungsod na kang syudad ang sarong online registration system. Tangarig pong mas madali sa mga taga-Naga ang pagparehistro sa bakuna. Aramta po na igwang mga limitasyon sa mobility ngunyan and dakula ang magiging tabang kan online registration. So, ini mga tugang,
duman sa igwaman lang ng mga gamit, si may access sa internet, si may na pag-i-estimate mga tugang sa Naga, mga 50% kang household igwaman ning access to internet, ano. Kaya para mas madali ang registration, mabukas kita ning sarong portal for the online vaccination. Nasa testra na ini mga tugang. In fact, na testra na nga ni and ready na siyang i-deploy, i-live on Wednesday. Kaya papaginutan po kasi tuyang alkalde, kasi tuyang Vice Mayor Nene de Asis, ni Mayor Nelson Legacion, an pagbungsod kaining online portal para sa pagparehistro para sa bakuna. Igwa lang kaya mga tugang durugang nakadikit pa igwa baga mga changes ang DOH manungod duman sa mga listahan kan igwang mga comorbidities na pwede sa nang bakunahan na maski mayo ning medical clearance from their doctor. So pigpapakaray mga tugang silistahan tangarig ang pagsimbag kan ma-online registration mas madali. So by next week mga tugang bubungsod na inikang syudad ining online vaccination portal. Mas maintindihan ng mga tugang kung paano ang pagrehistro, paano ang magiging manera, ano ang mga pwedeng iburugta kang syudad, tangaring mas maparikas ang registration gamit ang portal na ini sa maabot pong Miyerkules. Yan. Mga tugang, igwan na lang kitang natatadang 9 na minuto digi sa programa. Kung anon ko na din ini mga tugang na oportunidad na simbagon ining sarong kahaputan. Ini po si usual na nare-receiving hapot digdi sa contact tracing and monitoring center. Igwa mga tugang na mga pig-lockdown na harong na kaipuhan i-test ang sa inda pong mga kairibanan sa harong. Igwaman mga katrabaho na close contact kan sa indang mga nagpositibong kaibahan sa trabaho. Ngunyan, kang naaraman ninda na ang sa indang kapamilya, asin katrabaho, nagpositibo sa COVID-19, nagre-request sinda, natulos sindang ma-test or pa-RT-PCR test. Yan. Ini mga tugang, para lang po sa kaaraman kan kabus, igwa po ning aldaw na dapat pong binibilang ngarig pong magkaigwa kita ning certainty na talagang magkakaigwa ning tultul na testing sa sarong tao na pigpa sa irarom sa COVID-19 test. Kaipuan mga tugang, ang pinaka-the best na aldaw para i-test ang sarong tao, itong ikalima, sagkod ikapitong aldaw sa huring exposure niya sa pasyente. Tibaad ngaya na magkaigwaning false negative. Ang sarong pasyenteng itong nakaibanan sa kang pasyente, tapos itong close contact, pig-test mo tulos, most probably si close contact magiging false negative. Dapat po halatuntaan 5 sagkod 7 aldaw para makuata talaga ang maray na resulta. Taini po si tayo mga tugang na ang sensitivity kan test mas maray. So kaya po day po talaga tulos pigti-test
an mga close contacts. Kay puan pong halaton itong inaapod na incubation period na talagang ma-manifest ang virus sa hawak kan sarong tawo. Yan. So, may mga kuyan mga tugang, may mga proseso din na kaipuhan din agihan. So, kaipuhan pong i-profile ang mga close contacts, kaya po may mga nag-a-upload po baga sa indong mga contact tracers sa mga close contacts. Inahapod po ko nagparasaraing kamo, si pinakahuring contact nindo o exposure duman sa confirmed patient. So, iyan po mga tugang, pig po proseso yan. Iyan ang ginigibuhan ng case investigation form na iyuman ang pigpapasa kang contact tracing center sa City Epidemiology and Surveillance Unit. Ang seso man mga tugang, pag na-receive niya ninda ang CIF, sinda po ma-schedule na sa indo ning swab testing. Ang assurance lang mga tugang, digi sa Naga City Contact Tracing and Monitoring Center, na pagkamo po ang sarong pasyente, naaraman mi na ang sa iyang datos, within that day, na naaraman mi po ang sa iyang datos, ang gabos niya pong pigdeklarang close contact, pag iyan po na contact mi na, on that day po, ang sa indang mga CIF, tulos po iyang naiyahatod duman sa City Epidemiology and Surveillance Unit. Apwera na lang mga tugang kung nagputik ang pasyente o nalingawan kan pasyente sa iyang mga close contact. Kaya kung kita mga tugang igwang mga amigo-amiga na aram ta close contact kita, may mga paagi man po bagang sinasabihan kita, naaraman ta na may nagpopositibo kitang amigo, igo kita ning exposure ka na kaaging 7 o 8 aldaw, pwede po kitang mag-contact sa Contact Tracing and Monitoring Center. Igwa na po kita kayang pig-post sa Naga City government page kan mga hotline numbers na pwede rin po nindong apudan, tangarig pong kamo matest, kamo po sa irarom sa libreng testing gobyerno. Taang pag close contact po kaya libre man ang test, pag symptomatic libre man ang test. So mayo po ning rason para po dai kita magpa-test for COVID-19. Yan. Bueno mga tugang, inabutan na kita kan sa tuyang panahon sa programa. Ang sa tuya pong pagpadyos mabalo sa mga nag-antabay sa tuya, sa paagi kan Naga City Government Facebook page, sa mga naghihinanyog sa tuya, sa 100.7 KMFM, Radyo Kakampi mo, as in 89.5 Radyo Natin. Sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nene de Asis, kan sangguni ang panglungsod kan Naga, as in mga pag-iribang department heads. Digdi sa gobyerno lokal kang Naga. Ansa kuya pong pagpadyos mabalo sa indong pagantabay, ini po liwat si Allen Rayondanga. Maray na udto sa tuya po kabos. Orulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aldo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rayondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.